ou fakatulou ki he ʻOtu Sōtiaka, pea pehē ki he ʻOtu ʻAvelenga, Leva pea mo Nua, pea mo e Piu ʻo Tafahi ʻoku nau femeʻaʻaki ʻi he femāmenite ʻo e Vavaloa. ʻOku ou fakatulou ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Nānauala, ʻoku ʻanautolu ʻa Nāpuli, ʻoku ʻanautolu ʻa Kenipela ni. ʻOku ou fakatulou ki he tama Pilinisi Kalauni, ka ko e ʻulu ʻo Haʻa Maʻafu mo Haʻa Ngata Tupu, mo hono fale ʻoku nau meʻa ʻi Kenipela ni. Pehē foki e Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka, ka ko e Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua, houʻeiki, kau tauhi fonua, faʻahi fale ʻa matāpule, kau taki fakapolitikale fonua ni, pea pehē foki ki Tonga, kae ʻumaʻā kau taki lotu, mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, mo honau kau taki pehē ki Tonga, ʻoku meʻa mai mei he tapa kehekehe ʻo e kolope. Pea ʻoku ou talitali lelei heni ʻa ʻeku fakaafe mei Tonga, ko Loʻau Tuʻukaetau, Kōlio Tapueluelu, pea ʻoku ʻiloa ko Kēnolo Kōlio Tapueluelu. Naʻe ʻi ai e ʻamanaki ke toe ʻi ai mo ha niʻihi kehe pē mei he Maʻananga Tonga, ka fakafiefia ko e ʻuhinga ko e ʻatā ʻa Loʻau Tuʻukaetau mei he Maʻananga Tonga. Pea ko e polokalama mahuʻinga eni, ʻoku ou talitali lelei ʻa Tuʻukaetau, pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē. Ko e polokalama mahuʻinga ʻaupito eni ki he Loʻau, pea ki he fonua mo e hisitōlia. Ko e polokalama fekauʻaki mo e fuofua aʻu ʻa e Kōviti 19 ki Tonga. Meimei lava eni ha taʻu ʻe ua ʻo e Kōviti, ʻi heʻene taka mo ʻene kapa ʻa māmani, pea ko ʻene toki fuofua hū eni ha keisi ʻe taha ki Tonga. Pea ki he Loʻau mo e fonua, pea mo e hisitōlia, ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito. He ko e mei ʻosi eni, mei lava, pea mei ʻosi, kuo ʻosi e taʻu ʻe taha, pea ʻalu eni ki he taʻu ʻe ua. Ko ʻene toki aʻu eni ʻa e mahaki fakaʻauha ko eni ki hotau fonua tupuʻanga, pea ʻoku ʻuhinga ai e fai e polokalama makehe ko eni. ʻA e mahuʻinga, pea ʻi he taaʻi vā mo e vāʻi tā tatau, ʻoku tau hanga atu ki ha teuteu lahi kapau ʻe mafola ʻi Tonga. Kae kehe, ʻikai te u toe fakalōloa, te u hanga tuku kia Loʻau Tuʻukaetau ke ne hoko atu, pea tau toki vakai ai pē ki ha ngaahi ongoongo te ne ʻomai mo ha tātālanga mo ha felingiaki fakakaukau te ma fai. Mālō ʻaupito Tuʻukaetau. Mālō ʻaupito, fiefia ke puke e faingamālie ko eni, hao atu, ʻosi fai e vavanga ki tupuʻa e matala fakatapu. Kae fai ha talanoa mo ha vahevahe ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e Kōviti 19, ʻene aʻu mai ki he fonua ni. Hangē ko e fakalea naʻe fai ʻe Palōfesa Pouvalu, ko e ʻoku fakahisitōlia. ʻE Pouvalu, ʻoku fai e fakamālō lahi ia mei he motuʻa ni, pea ko e foʻi naʻa ke ʻosi fai mo ʻeta fakamālō mei he Loʻau ki he puleʻanga ʻo e ʻaho ni. Pea pehē ki he ʻEiki Minisitā Moʻui, pehē ki he kau frontline, ʻa e pehē ki he kau lotu, pea pehē ki he fonua. ʻI he ngāue lahi he fuʻu taʻu ʻoku ʻalu eni ke meimei ua, ʻenau hanga ʻo maluʻi e kau ʻā fonua mei he tūʻuta mai ʻa e tokotaha, ʻa e fuʻu mafi ko eni ki Tonga ni. Pea ʻoku ou tui Pouvalu, ʻoku ʻikai ko ha ngāue naʻe siʻi. He koeʻuhi naʻe ʻikai ke tāpuni e pōta. Naʻe fakaava pē ʻa e pōta ʻa Tonga ni, he feʻaluʻaki, ka ʻi he taimi tatau, naʻe lava he puleʻanga ʻo e ʻaho ni, pehē ki he ʻEiki Minisitā Moʻui, mo e kau ngāue, ʻo puke tuʻu, lava taʻofi tuʻu, ka tau hao mai ʻi he fuʻu vaʻe tālōloa ʻaupito ko eni. ʻOku fai hono fehuʻia ʻona Pouvalu, ʻi he ngaahi tapa ʻo e tuliki ʻo ʻetau nofo fakatonga. ʻOku fai e talanoa mo e felauʻaki. ʻOku pehē he kakai mo e ngaahi kulupu, ko e ʻilonga ʻe ʻikai ke taukei ʻa e puleʻanga ni heʻene tūʻuta mai ki heni. Naʻe ʻi ai e ngaahi kulupu naʻa nau laka fakahāhā ʻo nau tala ki he puleʻanga ke fakaava e pōta ke ʻomi e kakai ki Tonga ni. Kātoa e ʻū felauʻaki ko ia Pouvalu, ʻoku tuʻu e Loʻau he pongipongi ni, mo e talanoa, mo e lukuluku fakakaukau, ko e hā ha meʻa te tau lava ke tau malu ai, he ko eni kuo tūʻuta mai ki Tonga ni. ʻOku fai moʻoni lahi ʻaupito e fakamālō kuo ke fai Pouvalu ki he Palēmia kae pehē ki he puleʻanga ʻo e ʻaho ni, pehē ki he ʻEiki Minisitā Moʻui mo e kau frontline. Mālō ʻenau lava maluʻi mai kitautolu he foʻi taʻu meimei ua ko eni. Ka ko eni kuo afe mai ki Tonga ni. ʻE Pouvalu, ʻoku ʻi ai e ngaahi ongoongo mei he taha e kau frontline falalaʻanga ʻaupito he falemahaki. ʻAneafi naʻa nau huhu e toko 2000 tupu. Mālie. Nau huhu pē, huhu pē ʻo aʻu ki he ofi ki he taimi ko eni ko ē ʻoku taʻofi ai ko ē ʻa e feʻaluʻaki. Mālie. Nau huhu pē ʻo aʻu ki he laine 10 ʻanepō pea taʻofi. ʻI he pongipongi ni, ʻoku hake e holo ko eni e fakamanatu. Mālie. ʻOku nau feingaʻi ke toe huhu mo e 2000 tupu he ʻaho ni. Nau feingaʻi ke nau toe huhu mo e 2000 tupu he ʻaho ni. ʻA ia ko ʻapongipongi, ʻe ʻikai ke fai ha huhu ai, koeʻuhi ko e fakaʻapaʻapa ki heʻetau tui fakalotu, ʻe Pouvalu. Mālie. Pea, ʻoku ou fakamālō lahi au ʻe Pouvalu ki he ʻEiki Minisitā Moʻui, pehē ki he kau frontline, mālō ʻenau toʻa. ʻA pē ʻaneafi ʻo lele aʻu ki ʻanepō. Nau toe tuʻu mai pē pongipongi ni. Ka ʻi he taimi tatau neongo e ngaahi fiemaʻu fakavavevave Pouvalu, ka ʻoku nau fakaʻapaʻapa ki heʻetau tui fakalotu ʻapongipongi. Mālie. Koeʻuhi ke tau mālōlō ʻapongipongi, pea mahalo ʻe toe hoko atu pē huhu he Mōnite, pehē fakamatala ngalingali, ʻe toe fakafaingamālieʻi pē he Palēmia mo e puleʻanga ʻa e kakai ke nau ō mai ʻo huhu ʻi he Mōnite. Mālie. Pea ko ia Pouvalu ʻoku fai e fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito ai ki he ʻEiki Minisitā Moʻui, kae pehē ki he kau ngāue. Ko e tokotaha ko e fakamatala ko ē naʻe ʻomai falalaʻanga mei he taha e kau frontline ʻe Pouvalu. Ko e tokotaha ko eni naʻe maʻu, ʻa eni ko ē naʻe maʻu. ʻOku ʻikai ke loto ke tuku atu hono hingoa ki tuʻa, maluʻi pē ko e ʻuhinga ko e anga ʻetau nofo fakatonga, tau ʻilo pē Pouvalu, ko e tuai pē hono tuku mai kuo haʻu e ʻū meʻa kehekehe ia. Kapau kuo haʻu e ʻū meʻa kehekehe he taimi ni mo e ʻuhinga kehekehe he taimi ni, fēfē ka siʻi tuku mai hono hingoa. Ka ʻoku ʻomai ʻa ʻene kole fakamolemole ki he Tuʻi, Houʻeiki mo e fonua ko Tonga. ʻOku ʻomai ʻene kole fakamolemole lahi ki he Tuʻi, Houʻeiki pea pehē ki he fonua ʻi he fakatamaki ʻoku hoko. ʻOku ʻosi fakapapauʻi foki ko e tokotaha ko eni ʻe Pouvalu, naʻe ʻosi huhu hoani ia. Sai. ʻOku ou ʻeke ki he tokotaha ko eni, koeʻuhi kuo u ʻosi huhu hoani mo au. Pea pehē he fakamatala mei he tokotaha ko eni. ʻE Kenolo, ko e meʻa ia ke tau ako ai. Ko e tokotaha ko eni ʻoku maʻu he mahaki, ʻosi fakapapauʻi ia naʻe huhu. Pea naʻe ʻosi huhu hoani ia. Ka ko e meʻa ke tau sio ki ai, ko e tokotaha ko eni, heʻene ʻi he hōtele Tanoʻa, pea ʻi he malumalu ko eni ʻo e Minisitā Moʻui mo e kau ngāue, ʻoku fie tokoni ʻaupito, ʻaupito ki he ngāue ʻoku fai. Mālie, mālie Keno. Pea ko e ola māʻolunga ko ē ʻo ʻete huhu, ʻoku ʻikai ke hā mei ai ʻa e faingataʻaʻia ia, Pouvalu. Mālie. Ke hangē ko e faingataʻaʻia ʻa taha ʻoku maʻu he Kōviti 19, ka naʻe ʻikai ke huhu. Fakamatala lelei naʻe ʻomai he toketā. Ko e tokotaha ko eni naʻe ʻosi huhu hoani, ka ʻoku ʻikai ke hā mei ai ha faingataʻaʻia lahi ia, ke hangē ko ha taha ʻoku maʻu he Kōviti 19, ka naʻe teʻeki ai ke huhu. ʻA ia ʻoku pehē he toketā, Kenolo, ko hono lelei ia ʻetau huhu. ʻOku ʻi ai e meʻa ke ne hanga ʻo fakafepakiʻi ʻa e Kōviti 19 ʻene haʻu ki hotau sino. Kae ʻoua ʻe haʻu pē ia ʻo faʻifaʻiteliha naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke maluʻi ʻaki. ʻOku ou vakai hifo ki he ngaahi mītia fakasōsiale, Pouvalu, he pongipongi ni. Fai e felauʻaki ai, pea mo e tālanga lahi ai, fakaangaʻi ʻa e huhu. Fakaangaʻi ko e huhu ena ʻoku kei maʻu pē, kei puke pē. Fakaangaʻi taʻe pehē ʻoku tau taʻelotu, ʻoku tau ō huhu kae ʻikai ke tau tui ʻOtua. Pouvalu, kātoa e ʻū meʻa ko ia, mālō ʻaupito ʻaupito. Mālie. Ka ko au, ʻoku ou tui tatau au pea mo Toketā Pouvalu, ʻoku ou tui tatau au pea mo Vavanga ki Tupuʻa. Ko e meʻa lelei ke tau huhu. Mālie. Hangē ko e fakalea ʻoku fai he toketā, ʻe tokoni ki hono maluʻi kitautolu. Pouvalu, ʻoku hā he pongipongi ni e ngaahi sōpingi naʻa ku lele holo ai ʻaneuhu, pea ʻoku ʻikai ke u loto ke faitāʻi ko e ʻuhinga naʻa pehē e kakai ko ia ʻoku ou hanga ʻo tuku hifo kinautolu, Mālō Keno. Fakaʻapaʻapa kinautolu. Mālō. ʻO kamata ke hā hono ngāueʻaki ʻo e mask ʻi he ngaahi falekoloa, ʻe pehē ki he ngaahi, ki he hala puleʻanga, feʻaluʻaki e kakai kamata ke nau ngāueʻaki e mask. Pea ʻoku fakamāfana ʻaupito, Pouvalu. Mālie. Fakamāfana ʻaupito. Naʻa ku ʻeke ki he toketā, pe ʻoku fēfē e kakai ko ē naʻa nau kau ngāue ko ē naʻa nau talitali e tokotaha ko eni, naʻe ʻikai pē ke ʻilo ia ʻoku puke, hangē ko e pasi naʻe heka mai ai, hangē ko e kau ngāue ʻi malaʻe. ʻE pehē he toketā ʻoku, ko e kulupu kehe ʻoku nau ngāue ki ai, ka ʻoku tui pē ʻoku ngalingali ʻoku faingamālie. ʻA ia ʻoku tānaki mai leva e kakai ko ia, ʻo fakafoki mai ke fai hano huhu vakaiʻi kinautolu. ʻE mahino mai leva he uike kahaʻu, ʻa ia ko ia. ʻA ia kapau ʻe aʻu ki he uike kahaʻu, ʻoku maʻu e kakai ko ia, pea ʻe tānaki mai leva pea mo e kakai ko ē naʻa nau fetuʻutaki mo e tokotaha ko ia. Fakafoki mai kinautolu. Pouvalu, pehē au ia, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke tau hanu, pea tau mamahi, pea tau tuhu. He naʻe ʻikai ke tau ʻamanaki, pea naʻe ʻikai ke tau ʻilo. Ko e meʻa pē ʻoku ou fiefia ai au, Pouvalu, ʻi heni, pea pehē ki he Loʻau ʻi Tonga ni, naʻa mau muimui he ngaahi faleʻi naʻa mou ʻomai, naʻa mau ō huhu, naʻa mau fanongo ki he talanoa mo e talafale ʻoku ʻomai ʻe he Minisitā Moʻui, pea mo e kau ngāue. Pea ʻoku mau mateuteu ki ai, hoko pē meʻa ʻanenai, Pouvalu, ko e lele atu mask. Fakatau mai mask ʻe 50, tuku mai ki heni. Pea ʻoku fai mateuteu. ʻOku pau ke fai mateuteu, ke muimui kakato ki he ʻū fakahinohino ʻoku ʻomai. Pea ʻoku ou tui kapau te tau muimui ki he ʻū fakahinohino ʻoku ʻomai, ʻe tokoni pē, Pouvalu, ki he fakasiʻisiʻi ange, pea ʻalu ke ʻosi ange mei Tonga ni ʻa e mahaki. Kau foki atu, Pouvalu, ke ʻomi haʻo poupou mo haʻo tokoni mo haʻo tānaki. Mālō. Mālō ʻaupito, Loʻau Tuʻukaitau. ʻOku fakafiefia ʻaupito kiate au, ʻuluaki ʻi he maʻu faingamālie ko eni, pea ko e ua, ko e kau atu ʻa Loʻau ke tau hanga ʻo fakaʻilongaʻi. Ke tau fakaʻilongaʻi ʻa e ʻaho ko eni, ʻaneafi, ʻaho 29, ʻa e aʻu atu ʻa e Kōviti 19, ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ia ke pehē ke tau kātoangaʻi. Ka ko ʻetau hanga fakaʻilongaʻi ʻe Kenolo, he ʻoku fakahisitōlia ʻa e malava ʻe he puleʻanga, mo e fonua, mo e talangofua ʻa e kakai, ke kaufakiʻi mai ʻa e fonua ʻo aʻu mai ki he meimei eni ke tau ʻalu ki he taʻu ʻe ua e Kōviti. Pea toki hū atu. Pea hangē ko hoʻo fakamatala ʻanenai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi eni, ē? Ko ia. Ko ʻene hoko ko eni ko ē ʻa e hū atu ʻa e keisi ʻaneafi. Hangē ko hoʻo fakamatala ʻa ia ʻoku ʻosi ʻasi e ngaahi tālanga ai mo e ngaahi fakaanga, pea ʻoku hoko pē ia. Ka ko e meʻa ʻoku tau mahuʻingaʻia ai, teʻeki ai ha moʻui ʻe mole, teʻeki ai ke hū atu he foʻi taʻu ko eni ʻo kamata mai mei he fakaʻosinga e 19 ʻo haʻu ai. Pea ko e meʻa kehe ia pe ko e hā ʻe ʻalu atu ʻeta talanoa ki he tuʻunga ʻo e fonua mo e tuʻunga e teuteu ʻa e puleʻanga mo e tafaʻaki moʻui lelei. Ka ʻoku ou tui ko e sitepu ʻuluaki ia, ko e malava ke kei hao mai ʻa e fonua, pea naʻe fai e ngaahi fatongia ke ū, ʻoku ou vakai hifo ki he talanoa ʻa e Minisitā Moʻui ʻa ʻAmelika, ki he māʻolunga ʻaupito ʻa e peseti ʻo e huhu tuʻo taha mo e huhu tuʻo ua. Pea ʻoku toe eni ke ʻalu atu ke ʻalu ki he ngaahi ʻotu motu. Pea ʻoku tau finger cross. Pe ko e cross finger, ko e finger, ko e tau nofo pē ʻo vakai mo e tau fakaʻamu ʻe malava ʻo mapuleʻi, ē, ko e foʻi lea ia. He ʻoku ʻasi mai ko e Kōviti, ʻoku hū pē ia ko e mahaki fakaʻauha ia, ko e faʻahinga monumanu ange ko e fakatapu ʻoku taʻenana, ē. Pea ko ʻene fakakaukau ʻana ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga ʻona. Ka ko e foʻi fakamamafa ko ē ʻoku ou fai, ko e foʻi ngāue māʻolunga ia, ngāue mālohi, ngāue lahi ia, hono lava ʻo maluʻi kimoutolu hena. He ʻoku mau lolotonga taukeiʻi heni ʻe mautolu Kenolo ʻa e ngaahi haʻahaʻa kehekehe ʻoku teʻeki ai ke mou taukeiʻi mo mou mātā. Ka ʻoku ou tui ko e ongoongo ko ena ʻoku ke hanga tuku mai ʻoku ou fiefia lahi ai, ʻi hoʻo hanga huluʻi fakalūkufua mai ʻa e fakakaukau, pea mo e ngaahi ongoongo, mo e talanoa ʻa e kau toketā, pea pehē ki he tafaʻaki moʻui lelei, ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻunga e tokotaha ko ena naʻe maʻu, mo e tuʻunga ʻa ia ko e toe foki ʻa kinautolu kotoa pē ʻa e toko 225 pe fiha naʻe ō mai, ʻa ia ʻoku ou laveʻi pē mahalo ʻoku nau kolonitina mo nau kolonitini mo kinautolu, pea pehē foki ki he kau ngāue. Manatuʻi ko e taha kotoa pē ia ʻe Kenolo ʻoku fetaulaki pe vāofi, ʻoku ui ko e close, ko e medium contact, pe ko e distant contact, ē? Ko e kakai kotoa pē naʻe ō mei he vakapuna, ʻoku lau kātoa kinautolu ia ʻi he tuʻu ko ē ʻa e Kōviti ʻi he lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni fakavahaʻapuleʻanga. ʻOku nau kau kātoa nautolu ia ʻi he feohi vāofi, naʻa nau ʻi he vaka he houa ʻe fiha mo e tokotaha ko eni pea ʻoku ou fakatauange pē ʻoku nau kolonitini kātoa e toko 200 tupu ko ia. Pea ʻoku malava ke kolonitini mo e kau ngāue naʻa nau hū ki he vakapuna. Ko e anga foki e tuʻu e meʻa pehē ia ʻi heni ʻoku tesi kātoa kinautolu toko 200 tupu, pea tesi kātoa mo e kau ngāue. ʻA ia ko e maluʻi, ko e maluʻi ia ko ē ke lava mapuleʻi ko ē ha mafola ʻa e Kōviti, ē? Ka ko e Ko ʻeku vakai ʻe Kenolo, ʻoku ou feinga atu ke muimui mei heni, ʻa e meʻa ʻoku hoko hena ko e ʻuhinga ko ʻetau tafaʻaki ʻa e Loʻau mo e tafaʻaki fakatotolo mo e tokanga pē ki heʻene hū atu ki Tonga. He ʻoku ʻikai ke ofiofi mai ʻa e ʻū nāunau ia hena, ki he ʻū nāunau ko ē heni mo e tuʻunga fakafaitoʻo mo e meʻa ki he meʻa kotoa pē. Pea ko ʻeku vakai ko ē, ko e meʻa ē ʻoku ou fiemaʻu pea mahuʻinga kiate au ʻa ʻetau polokalama ko eni, he ʻoku ʻikai ngata pē ʻa e fiemaʻu ke ʻomi ʻa e vakai ko ia ʻa e kau fai fatongia ʻi he moʻui lelei pea mo e puleʻanga. Ka ʻoku fiemaʻu ʻa e anga hoʻo taukei ko ia hoʻo fetaulaki mo hoʻo talanoa mo e kakai mo hoʻo sio ki he ʻū meʻa ko ena ʻoku hoko. He ko e anga ko ē ʻeku sio atu mei heni mo ʻetau vakai atu ʻa e Loʻau mei heni, ʻoku ʻikai mateuteu e puleʻanga Kenolo ʻa ena. Ē? ʻA ia ko e fakafuofua Kenolo he ko e foʻi taʻu ko eni meimei taʻu ʻe ua. Pea ʻoku ou vakai heni ki heʻenau ngaahi fakamatala ʻi he konifelenisi mītia ko ena naʻe fai ʻanepō. ʻOku ʻikai ke nau tali fakapatonu mai ki he teuteu mo e ʻū meʻangāue mo e meʻa, ke mahino pe ko e hā e tūkunga kapau ʻe ʻohofi he Kōviti ʻa Tonga. Pea ko ʻeku laveʻi mei heʻenau talanoa ʻoku fakamamafa ia ke fakatuʻotuʻa ki muli, kapau ʻe ʻalu ʻo lahi. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku mahino mai ʻoku ʻikai ke u lava au ʻo maʻu mei he talanoa naʻe fai, pe ko e hā ʻa e tuʻunga mateuteu ʻo Tonga. Ko e anga ko ē ʻeku vakai atu ki he foʻi taʻu ʻe taha ko eni mei taʻu ʻe ua ʻoku totonu ke mateuteu ʻaupito ʻa Tonga pea maau he naʻe hangē ko ē hano ʻoange ha foʻi tāʻiva mo ha vaʻitā ke teuteu e puleʻanga ʻoku ʻikai ko e fakahaofi pē fonua, ka ko hono toe teuteu ʻo kapau ʻe hū atu. Ka ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino, ʻoku mahino mai kiate au teuteu e falemahaki muʻa. ʻOku mahino mai ka ʻoku ʻikai ke ʻomi ha fakaikiiki ia ki he tuʻunga, ko e hā ʻa e mask, ʻa e ngaahi meʻa ki he fofonga, ko e ngaahi meʻa ki he mānava, pea mo e ngaahi meʻa kehe pē ʻoku ʻikai mahino mai kae kehe. ʻOku tau ʻamanaki pē ʻe malava ke mapuleʻi ʻa e hū atu ʻa e Kōviti. Ka te u tuku atu Kenolo, mālō. Mālō ʻaupito Pouvalu, fakamāfana ʻaupito e tānaki. Kau kiʻi lave atu ʻi he tafaʻaki ko ia, naʻe fai e fakatalanoa ki he toketā ʻe ua, ʻo fakaʻaki ko eni pea mo ʻenau ʻū meʻangāue. Ko e tali ko eni naʻe ʻomai mei he ongo toketā, naʻe tali tatau pē neongo naʻe fai talanoa mo naua he taimi kehekehe mo e feituʻu kehekehe. ʻO na pehē, ʻoku ʻi ai pē ʻū meʻa naʻe ʻosi teuteu, ka ʻoku ʻikai ke kakato ia ʻo kapau ʻe ʻalu ke lahi ange ʻa e mafola, ʻa e fuʻu ivi mālohi ko eni ʻoku tūʻuta mai ki Tonga ni, ʻe Pouvalu, ē? Kapau foki naʻa mou hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e fononga mai ko ē kimuʻa atu feohi ke kamata ko eni e mafola ʻa e mahaki ko eni. Naʻe vaka naʻe mateuteu e puleʻanga ke haʻu mei Siaina ke ʻomai e ʻū meʻangāue ke tokoni ki he maluʻi, ē. Naʻa tau ʻilo kātoa pē naʻe hanga atu e ngaahi mītia fakasōsiale, pehē ki he kōmiti ko eni ʻa e kōmiti ko eni ʻa e ngaahi pā fakapāti, naʻa nau hanga atu nautolu ʻo talanoa fakapolitikale ʻa e ngāue ko eni ʻoku fai. Ko ʻene toki mahino eni he ʻaho ni ki he kau politikale, ko e meʻa ki he falemahaki, ʻoku ʻikai ke fai ha politikale ia ai. ʻA ia naʻe ʻosi maau foki ʻe Pouvalu e fuʻu vaka ko eni ko e meʻaʻofa mo e tokoni pē ʻa Siaina ke ʻomai ʻa e ʻū mask pea mo e ʻū meʻa kehekehe pē ke tokoni ke maluʻi e fonua ni. Ka naʻe ʻikai ke lava haʻu e vaka. ʻA ia naʻe fou ia ki Fisi, pea toki fai mei ai hono tau fetuku mai mei ai, ē? ʻA ia naʻe lahi pē ʻa e ngaahi faingamālie tokoni, ʻi he kamata mai, mei he ngaahi fonua ko eni ʻoku tau kaungāʻapi ʻoku tau fetokoniʻaki, naʻa nau mateuteu ke nau meʻaʻofa mai. Manatuʻi ʻe Pouvalu ko e taimi ko ē naʻe teʻeki ai ke fuʻu mafola lahi ʻi māmani. Pea ʻi ai e ngaahi fonua lahi naʻa tau fengāueʻaki naʻa nau kei hao kinautolu. Ka naʻe ʻikai foki ke lava ʻo ʻomai naʻe lahi hono hanga he kau, he fanga kiʻi paati fakapolitikale ʻo tauʻi fakapolitikale ʻa e ʻuhinga e foʻi fakakaukau ko ia. Pea hoko ai e ngaahi faingataʻa, pea hoko ai pea mo hono ʻikai ke lava e ngaahi tokoni mo e ngaahi meʻaʻofa ko ia ʻo ʻomai. ʻO aʻu mai ia ki he vahaʻa tā, kuo maʻu lahi e ngaahi fonua ia ko ia. ʻI he fuʻu siana tāmate ko eni, pea faingataʻa leva ke nau toe tokoni mai nautolu, ē? Ka ʻoku moʻoni ʻaupito Pouvalu, ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai hangē ko eni ko e nofoʻanga ʻi he falemahaki, pea mo e ngaahi ʻēlia ko eni ʻoku fai hono teuteuʻi ko eni kapau ʻe ʻalu ke lahi ange, pe maʻu kakai ʻo tokolahi, ʻe ʻalu, ʻe fuʻu faingataʻa. He ko hono moʻoni Pouvalu, ʻoku fakafalala kātoa pē ki muli. Ko hono moʻoni ʻoku mau fakafalala kātoa pē ki muli ki he faitoʻo. He ʻoku ʻikai foki ke maʻu ha faitoʻo ia ʻi Tonga ni ke fai ʻaki e ngāue, ē? Ko e fakatuʻutāmaki ʻe taha Pouvalu, ko e kei tau fetekeaki ko eni ʻa e ngaahi tui fakalotu ke tuku e huhu, pea mo e ngaahi kakai pē ia ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ia ki he huhu, ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu ki ha kulupu lotu. ʻOku nau tui pē nautolu, ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he huhu, ē. ʻA ia ko e toe fuʻu faingataʻa lahi ia ʻe taha. Naʻe ʻosi fokotuʻu foki e lao ʻi Fale Alea pe fakapaasi ke huhu ko ē kakai. Naʻe ʻikai ke u tui au Pouvalu ke faʻu ha lao. ʻI he ʻuhinga naʻe teʻeki ai ke tō mai e mahaki ia ki Tonga ni. Ka naʻa ku tui au totonu ke tauʻatāina e tangata pea totonu ke ʻalu e kakai ʻo huhu. Pea ko kinautolu ʻoku ʻikai ke huhu, pea ʻange hanau maaka ʻo kinautolu ke tau ʻilo ko e kakai ko ia ʻoku ʻikai ke nau huhu. Pea ʻange mo ha tuʻutuʻuni makehe kia kinautolu, he taimi ko ē te nau ō mai ai ki ha meʻa e fāmili, kātoanga e fāmili, pe ko e meʻa fakafonua, pe ko e lotu. ʻAi hanau foʻi nofoʻanga makehe ke nau mavahe ki ai. Ke ʻilonga ko e kakai ia naʻe teʻeki ai ke huhu, ē. Kae kehe, kuo haku aʻu atu pē eni Pouvalu ki he ʻaho ni, pea kuo tūʻuta e fuʻu siana tāmate fakalilifu ko eni hangē ko e fakamatala Pouvalu. Tonga ni. Meʻa leva ʻoku mahuʻinga, hangē ko e fakamatala ko ē ʻa Toketā ʻaneuhu. Nau lele pē ʻanepō aʻu ki he 10 pea toki mātuku. Toko 2000 tupu. Ka ko e talu eni Pouvalu, hono tala atu, tala atu ke ō mai ʻo huhu. Te nau tā mai, mahalo te nau toe toko 2000 tupu pē mo e ʻaho ni. ʻA e huhu. Pea kuo nau feteketekeʻi eni, ke ʻuluaki huhu au ka ʻalu ʻo mālōlō, ko e meʻa ʻoku ʻai, huhu ē. Kae kehe, Pouvalu, ko e ngaahi halanga pē ia ʻe hoko ʻi he meʻa ko e taʻemahino. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito Pouvalu, pehē ki he kau taki ko eni kia kimoutolu, ʻoku mou taʻemuʻa hono fakalele ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau. ʻOku ou fiefia ʻaupito, ʻaupito Pouvalu, ʻi hoʻomou loto ke tau talanoa, ke tau talanoa, ke mahuʻinga, lukuluku mo e ngaahi fakakaukau, ke tokoni, he ko e foʻi peau foʻou eni ē Pouvalu. Foʻou ʻaupito, ʻaupito e foʻi peau ko eni, ʻi hotau kuonga ni. Neongo ko e foʻi peau ko eni, ʻoku hake pē ia meimei ʻi he toʻu tangata mo hono vaʻa tā. Ka ko ʻene aʻu mai ko ē kia kitautolu, ʻoku foʻou ia kia tautolu, ke tau fetaulaki mo ia. Mo siana ko eni. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito Pouvalu, pea ʻoku ou poupou lahi atu, pea fakamālō lahi atu. Ke ʻi ai haʻatau foʻi polokalama, ko ʻetau talatalanoa. Talatalanoa, ko e hā e meʻa te tau fetokoniʻaki ai mo e kakai. Tau talatalanoa, ko e hā e meʻa te tau poupou ai ki he kakai. Ko e hā e meʻa te tau fakalotolahi ai ki he kakai. Ko e hā e meʻa te tau tokoni ai ki he kakai, ke ʻoua naʻa siva ʻenau ʻamanaki. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau mafai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau ivi, ke tau taʻofi e fuʻu siana ko eni, ʻene fakaleveleva holo ʻi hotau ngaahi loto fale. Ko e moʻoni hoʻo fakalea ki he meʻangāue Pouvalu, ē? Ongo ʻaupito, ʻoku lape au ia mei heʻeku sio ko eni ʻaʻaku pea pehē ki he ngaahi talanoa holo, pea mo e ngaahi kulupu, pea pehē talanoa mo e kau tama toketā. ʻOku ʻikai ke fuʻu mateuteu e meʻangāue Pouvalu ke tali ʻaki, ʻo kapau ʻe lahi ʻene tō mai ki Tonga ni. Ko e fakamatala e toketā ʻe taha ʻoku ne pehē Pouvalu, manatuʻi ko e meʻa ni ʻoku lava ia ʻo maliu. ʻOku lava ia ko ʻene patō mai pē naʻa ko nofonofo pē ʻo vale pē ʻoku liliu ia ʻo haʻu ia, haʻu ia ʻi he hala ʻe taha. ʻA ia ʻoku hoko e mālohi ʻa moutolu ʻi ʻAositelēlia Pouvalu. ʻOku maliu ia te haʻu e mahaki ʻe taha ke fakatuʻutāmaki ange ia. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku fai ki ai ʻemau vakai mei heni Pouvalu. Kapau ʻe mahino e kononga ko eni ʻoku ʻikai ke lava taʻofi ʻa ʻene hake mai pea mo ʻene mafola, ko e toe fakatuʻutāmaki taha ʻo kapau ʻe maliu ia ʻo toe haʻu ia ʻi ha toe founga ia ʻe taha. Mahino ko e toe faingataʻa lahi ange ʻaupito, ʻaupito. Mahino foki ko e ngaahi faitoʻo Pouvalu, e ngaahi faitoʻo ko eni ʻoku fai ʻaki e faitoʻo, ʻoku ʻikai ke maʻu faitoʻo ʻi Tonga ni. Faitoʻo ʻoku haʻu kātoa mei muli. Pea ʻoku mahino ʻaupito ʻaupito hono mamafa e faitoʻo. ʻA ia kuo pau ke ʻi ai e founga fai ʻaki e kole ki he ngaahi fonua muli ha tokoni ki ha faitoʻo ke ʻomai ke fai ʻaki e ngāue ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku mateuteu pē puleʻanga ki ai ke nau kole ki muli ki he ngaahi fonua ke nau tokoni mai ki he faitoʻo. Ko e meʻa ʻe taha Pouvalu, kamata leva ke mau talanoaʻi ki he ngaahi haʻofanga, inu kava, ke kamata ke fakapotopoto e feohi pea mo nau talangofua. Kamata leva ke talanoaʻi ʻanepō naʻa ku ʻi Hihifo. Pea u lele mai he hala, kamata pē ʻi Foʻui, naʻa ku ʻi Foʻui, naʻa ʻalu ki ʻOlipulei fai ma Pōlave. Naʻa ku lele mai he hala, kamata pē ʻi Foʻui he ngaahi ʻapisiasi. ʻOku lele ʻenau ngaahi kātoanga, ʻa ia ʻoku ʻalu atu pē ki he misinale ko e ngaahi siasi, tapu mo e ngaahi siasi. ʻA ia ʻoku ou sio ʻoku teʻeki ai ke fuʻu mamafa ki he kakai. ʻOku teʻeki ai ke nau ongoʻi ʻoku mamafa tukituki ʻaupito, ʻaupito. ʻA e meʻa ʻoku tala mai he Minisitā Moʻui pea mo e kau frontline ke tau tokanga ki ai, ē? ʻOku ou tui ʻe Kenolo ko e meʻa ia ʻoku ou kiʻi hū atu ai Kenolo ʻe Tuʻukaitau. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia ʻoku fakaʻamu ʻa e polokalama ni, ʻa hoʻo afe mai ko ē ki he kakai, ē? He ko e talanoa ko ē ʻa e kau ʻōfisa māʻolunga mo e puleʻanga, ʻoku ʻosi tuku mai foki ia ki muli ni pea naʻa ku hangē ko ʻeku lave ʻanenai, naʻa ku mamata au ʻanepō mo ʻaneuhu ki he mītia konifelenisi mītia ko eni ʻa e Palēmia, ko e Minisitā Poasi, pea mo Minisitā ki he Moʻui Lelei ʻAmelia, pea mo Toketā Siale ʻAkauʻola. Pea ko ʻeku vakai ko ē ki ai ʻoku ʻikai ke u fiemālie au mo e Loʻau ʻi he anga ʻeku vakai ki heʻenau talanoa, ʻo ka ʻi he hū atu ko eni ʻa e Kōviti. ʻI he mahino kiate au ʻa e tūkunga ko ē ʻo muli ni, pea mo e mahino kiate au ʻi he foʻi taʻu ʻe taha, ʻo mei taʻu ʻe ua ʻa e teuteu ʻa Tonga, ʻo ka hoko atu ʻa e Kōviti. Mei he niʻihi ʻo ʻenau ngaahi tali, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e lava mapuleʻi mai e fonua. Ka ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou fakaʻamu mo e Loʻau, ʻoku mahuʻinga ange ʻa e, mahuʻinga ʻenau talanoa, pea mo ʻenau ngaahi fakaʻuhinga, mo e ngaahi meʻa ʻoku nau ʻomai. Ka ʻoku mahuʻinga ange ʻa e ʻomai hangatonu he ʻoku ou tui ʻoku ke feohi lahi mo e kakai pea pehē ki heʻetau kau Loʻau. ʻA e anga e ongo mo e anga ʻa e fakakaukau mo e anga e vakai ʻa e kakai ʻi he foʻi mei ʻaneafi ki he ʻaho ni. Ka te u fakafoki atu ʻoku ou tui ʻoku ke kamata talatalanoa mai ʻi hoʻo haʻu ko ena mei Hihifo ʻe Tuʻukaitau, mālō. Ko ia, mālō ʻaupito Pouvalu. ʻA ia, kamata pē ʻi Foʻui, ʻoku nau koniseti ʻa e ngaahi ʻapi siasi ko ē ʻi Foʻui. Haʻu ki Masilamea, ʻoku lele mo e koniseti ai, Nukunuku, lele koniseti ai, Fatai, koniseti ai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou mahino kiate au ko e ngaahi koniseti eni ki he konifelenisi, ē, ki he meʻa. Ko e ngaahi tuku moʻui eni ʻa e ngaahi siasi ko eni ki he teuteu ko eni ki heʻenau, ki he. Kae kehe, ʻe Pouvalu, moʻoni ʻaupito, ʻaupito. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ki ai, ʻoku teʻeki ai ke toʻo mamafa he kakai. Hūfanga he fakatapu. ʻOku teʻeki ai ke nau toʻo mamafa ʻa e fakatuʻutāmaki ʻa e tama ko eni ʻoku haʻu ko eni. ʻOku kei maʻamaʻa pē kia nautolu. ʻE sio ko ē ki he ngaahi feohiʻanga, pea hangē pē ko ʻeku lele ko ē ʻaneuhu he hala, naʻa ku lele ke u sio he fea, mau ʻuha foki Pouvalu he ʻaho ni, ʻuha lahi ʻaupito ʻa e meʻa ʻaneuhu. Naʻa ku lele ke u sio he fea, mau sio he fale koloa. ʻOku kamata ke ʻasi ka ʻoku taitai taha ke te sio atu ki ha toko fā. Kapau ko e foʻi fetaulaki ʻoku ou sio atu ki ai ko ha toko 14. ʻOku mahalo ʻoku masa e toko ua he toko 14 ko eni. Ko e meʻa ko ē ki he vaha, ʻoku ʻikai tokanga, fai ha tokanga ia ki he vaha. ʻOku nau kei fetaulaki pipiki pē nautolu, pea ʻoku kei lue fakakulupu mai pē ha ʻū ia. Pea aʻu ki he fea, ko e meʻa tatau pē, haʻu ki he ʻū fale koloa, ko e meʻa tatau pē. Ko e ngaahi fale koloa pē kau Siaina, ʻoku te sio atu ki ai, ʻoku nau mask ʻaupito pē ʻa e kau ngāue ko ē fale koloa pea pehē ki he kakai kau Siaina ko ē ʻoku ngāue ai. ʻA ia ʻoku mahino mai, ʻoku mahuʻinga, ʻoku mafatukituki ki he kakai ko eni, ʻa e Lusiana ko eni ʻene haʻu pea mo hono ʻulungaanga, ē. Ko ʻeku sio ko ē Pouvalu, ki he anga teuteu naʻe fai ʻe he puleʻanga, ʻa ia naʻa nau feinga pē ke maluʻi, ka ʻoku ou sio naʻe ʻikai ke fuʻu mateuteu ke tali ʻene hoko mai. Mālie, mālie Keno. ʻA ia, ʻoku hā ia ʻe Pouvalu ʻi he ngaahi ʻēlia ko eni ʻoku fai ʻamanaki ʻo kapau ʻe puke mai ha toko. Ko ʻene tuʻunga foki ʻoku ʻi ai ʻa e mahaki Pouvalu, he anga ko ē ʻene tuʻu fakamāmani lahi, ʻoku meimei ki he toko fā, ki he toko nima ʻoku nau ngāue ki he sino ʻe taha ʻo kapau ʻe puke. ʻA ia ko e sio atu leva, ʻoku fēfē ʻa e siʻi mateuteu ha kau ngāue tokolahi, ko ha nofoʻanga ʻoku malu ange, ko e meʻangāue, ko e faitoʻo, ko ʻene tuʻu ko eni Pouvalu kapau heʻikai ke lava feingaʻi ke taʻofi pē ʻi he ngaahi foʻi sino fekauʻaki ko eni, ne nau fekauʻaki mo e tokotaha ko ē naʻe haʻu. Ko e faingataʻaʻia lahi fakaʻulia. ʻIo, ko e meʻa ia ʻoku ou fehuʻi atu ai Kenolo, ko e toko 225 ko ē naʻe ō mai. ʻOku ʻikai ke mahino kiate au pe ʻoku nau kolonitini kātoa, ʻoku ke maʻu ki ai. Pea ko e kau ngāue ko ena naʻe malaʻe. ʻOku ko e hā ʻa e fakamatala ko ē ki ai. Pea ko e hā hoʻo vakai ki he meʻa ko eni fekauʻaki mo e anga, ʻa ia ko e toki fakafokifā foki ko e hoko ʻaneafi ki he ʻaho ni, ē? Ka ko e tuʻunga ko ē hangē ko e mask, ē? Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ʻi he tuʻu ko eni ʻa e meʻa ni. He ko ʻeku talanoa ko eni Kenolo ʻoku ma lolotonga kolonitini mo Luseane, ē? ʻA ia ko ʻeku talanoa ki he mahuʻinga e meʻa ni ma kolonitini toki ʻosi ki he Falaite ʻo e uike kahaʻu. Ka te u ʻoatu ʻa e fakatātā ko e ʻuhinga eni ko ha fakatataua ki Tonga na. Ka kuo maʻu foki ʻa e fakafuofua ia, pea mo e anga ʻa e fefaʻuhi ʻa e fonua ni mo e meʻa ni hangē ko kimautolu. Ka ko e teuteu ko ē naʻe fai ki ai ke fehangahangai pea mo haʻane hoko, pea ko ʻene hoko mai ʻoku ʻasi mai leva ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai ʻaki ʻa hono fakafetaulaki. Ko e Kolonitini ko ē mo Luseane, naʻe ʻalu ʻa Luseane ʻi he Falaite kuo ʻosi ki falemahaki, ko e lavea hono nima ko ʻene ʻalu naʻa nau fai e faitoʻo ki ai ʻi he, naʻe tokoto ai ʻa ha taha pē pea foki mai pea toe ʻalu he Falaite ko e fiemaʻu pē ke sio e kau toketā ki he lavea hono nima. Pea naʻe ʻalu atu ia ʻo hū atu ko ē ki he fale talitali. ʻOku ʻi ai e tokotaha ia naʻe teʻeki ai ke huhu ia. Maʻu ia he Kōviti. Pea naʻe tangutu ofi ki ai ʻa Luseane ʻa ia ko e close contact ia. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga heni, ko e naʻe ʻosi huhu ua ʻa Luseane, ʻosi huhu ua mo au, ʻosi huhu ua mo ʻema fānau, tuku kehe fanga kiʻi mokopuna ʻoku nau kei iiki. Pea naʻe tui mask, fofonga maluʻi ʻa Luseane. Naʻe toki fetuʻutaki mai e puleʻanga ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu ʻo e uike ni, ʻo fakahoko mai kia Luseane ko ia ʻoku fiemaʻu ke kolonitini, fiemaʻu ke huhu tuʻo ua ʻa ia mo au. Ka ko ʻeku talanoa ki ai Nolo, ko e mask, ko e meʻa ia ko ē naʻe hao ai ʻa Luseane. Naʻa ne tui ʻa e maluʻi ʻa e fofonga, pea ko e taha naʻe ʻosi huhu ua ʻo tokoni. Hangē pē ko e tokotaha ko ena, ʻoku mahino mai tokotaha ko ena ʻoku maʻu e Kōviti naʻe huhu ua. Kapau ʻoku teʻeki ai ke ʻasi ha meʻa ia mei he tangata ko ena, ʻoku kau ia he faʻahinga ko ē ʻoku asymptomatic. Ē? ʻA ia ʻoku nau malava pē ke nau ʻalu mo e Kōviti, ka ʻoku ʻikai ke ʻasi. Pea ʻoku toe fakatuʻutāmaki ange faʻahinga pehē ia. ʻA ia ko e tuʻu leva taimi ni kau foki mai ki heʻema keisi, ʻoku ma kolonitini maua ʻi ʻapi ni pē, ko e ō mai e fānau na ō mai pē ʻo ngata ʻi tuʻa ʻo fai ʻenau ngāue ai. Mo ha niʻihi, pea te ma toki ʻosi ki he Falaite. Ka ʻoku ma fakamālō pē, naʻa ma ʻosi huhu ua, pea ma tui mask. Ka ko e ʻū ouau ko ē ke Nolo ko ē ki he foʻi vahaʻa ko ē ke fakahoko mai kia Luseane mo e meʻa kotoa pē, ʻoku ʻosi maau, pea ko e tafaʻaki ia he ʻikai ke lava ʻo aʻu ki ai ʻa e teuteu hena, ka ko e ʻuhinga ko e foʻi taʻu ʻe taha mo e konga. Ē? Ko e anga ko ē ʻa ʻeku vakai atu ko ē ʻaʻaku mo Loʻau, ko e taʻu ʻe taha mo e konga ʻoku mahino he aʻu atu pē ʻa e mahaki ki Tonga na. Naʻe mahuʻinga ke aʻu mai ko ē ki he aʻu atu ʻa e mahaki, ʻoku talanoa mai e Palēmia mo e kau minisitā, ʻoku toe maau ange mo fakaikiiki ange ʻa e teuteu. Ē? Ka ko ʻeku vakai atu ko ē ki heʻenau talanoa, ʻoku ʻikai maau ʻenau talanoa, tapu mo nautolu ke Nolo ki he ka ʻohovale kuo mofele ʻa e Kōviti ʻi Tonga na. Pea ko ʻenau fakamatala, ʻoku hangē ko ē ʻoku talanoa pē nautolu pea nau kata, ē? Tuku kehe minisitā moʻui lelei, ē? Pea ʻosi ʻa ʻenau mītia, nautolu pea nau tangutu nautolu ʻo kata. Ē? ʻO hulu mai ia he meʻa faitā. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ki he fōtunga ʻo ha kau taki. Ē? Ko e ʻalu atu eni ʻa e mate mo e moʻui. Ka ʻoku ne fakahā mai ke Nolo kiate au pe ʻoku fakamātoato ko ē kau tama ni ki he meʻa ko eni ʻoku hoko mo e hū atu ʻa e meʻa ni. Pea ʻoku ʻalu atu, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fehuʻi ia ʻoku ʻalu atu. ʻOku tali fakaoliʻi pē ia ʻe he kau minisitā ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ha faʻahinga fakafōtunga, ko e meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke he mahalo ko e tau tōʻonga pē ʻa tautolu ia pe ko e hā ʻa e ʻuhinga ki ai. Ka ko e faʻahinga fakafōtunga mahuʻinga ia, he ʻoku nofo e kakai Tonga kotoa pē ʻi Tonga na mo muli ʻo vakai atu kia kinautolu ko e kau taki eni. Ē? Ka ke Nolo te u fakafoki atu kiate koe ke hoko atu. Mālō ʻaupito ē. Mālō ʻaupito Pouvalu. Kau kiʻi Afe atu ki hoʻo fakamatala ko eni Pouvalu, ki heʻenau polokalama mo ʻikai ke fotu mai mei honau fofonga ha tokanga ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko he fonua. Pouvalu, naʻe kemipeini e ʻEiki Palēmia ʻi he pō Tuʻapulelulu, pea naʻe fai hono fakafehuʻi ia ʻo fekauʻaki pea mo e mahaki, pea naʻa ne tali ʻe ia ʻoku hao, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe paʻu ʻi he kakai ko eni ʻoku ʻi falemahaki. Ko e faʻahinga tali ʻoku fakatuʻutāmaki. He ko e ʻomai mei he sino ʻoku kau he kau taki he fonua. ʻE Pouvalu, teʻeki ai ke ʻofisiale hono fakamafola mai he Palēmia ʻa e polokalama ko eni mo tala mai tokotaha ko eni ʻoku maʻu he Kōviti 19. Ne hā mai e tuofefine ko eni ko ʻAna ʻAkauʻola. Ko ʻAna ʻAkauʻola, ko Malia ʻAkauʻola, ko ʻena toketā lōua pē. Mālie. ʻO Siale, Malia Siale. ʻIo. ʻO toketā Siale, ʻio. Ko ia. Ne hā mai ʻa ʻAna ʻo lea mo kole fakamolemole mai ʻa ʻAna ki he fonua. ʻO tala mai ʻe ʻAna, ko e ʻilo, ʻikai ke ʻilo au pe ko e meʻa ko eni ʻoku totonu ke u ʻoatu, pe totonu ke u tali ki he puleʻanga. Ka te u ʻoatu au he ʻoku mahuʻinga ke ʻoatu. ʻOku ʻosi fakapapauʻi ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku maʻu he Kōviti 19, he kau folau ko eni naʻe ō mai. Naʻe toki ʻofisiale hono tala mai mei he hoko e 6 efiafi he Palēmia. Hangē ko ʻeku lau Pouvalu, ʻoku ʻi ai e faʻahinga emergency, ʻoku ʻikai ke toe taimi ia ke teuteuʻi. Fai mo tala mai ke ʻilo he fonua, pea toki hoko atu ai e teuteu. Ka ʻoku ʻikai ke tali ia ke ʻai ke professional, ke teuteuʻi e meʻaʻanga, ke teuteuʻi e lea. Neongo ko e faingataʻa ko eni ʻoku ongoʻi he Palēmia ʻoku faingataʻa ke lea mai ʻaki ki he fonua, ka ʻoku ou tui ko e vave taha. Fai mo tuku mai ke ʻilo he kakai. ʻOku ʻi ai e siana taʻu. Hangē pē ko e kaihaʻa Pouvalu, hangē pē ko e vela. Ko ʻene hoko pē e vela, toʻo telefoni fai mo tā ke tāmate afi. Toki fai holo e ʻū meʻa kehe. Ka ko e meʻa ke fai mo fetuʻutaki he tāmate afi. Toki tānaki holo ai hoʻo ʻū meʻa ʻoku fiemahuʻinga ka ko e ke ke hū mo ki tuʻa mo fale ke hao mei he vela. Ka ko ʻene mahino pē ʻoku vela tā lele ke tāmate afi vave taha. Naʻe toki tala mai, kuo ʻosi mei hoko e 6 ʻaneafi fakaʻofisiale. Pea naʻa ku pehē au forward atu. Straight atu mei he polokalama e meʻa e Palēmia, pea ko e tangata. Kae kehe, ʻoku ou fakamālō lahi au ki he toketā ko eni heʻene toʻa. Heʻene loto toʻa ke fai mo tuku mai ke ʻilo he kakai. Ko e fehuʻi ko ē Pouvalu ki he toko 200 tupu ko eni ʻoku nau kei kolonitini kātoa pē Pouvalu e toko 200 tupu ko ia. Mālie, mālie. Ko e konga ko ē ki hoʻo fakaʻuhinga ko ē ki he kau ngāue ʻi malaʻe. Ko ia ʻoku palopalema Pouvalu. ʻOku ʻosi tala mai hangatonu pē ia he toketā naʻa ma talanoa. Naʻe ʻosi movete kau ngāue ia. ʻE toki maʻu e ola ia e huhu. ʻA ia ko e pasi ko ē naʻe heka ai e tokotaha ko eni. Mahalo naʻa ku toki fai ha ngāue ke fakaʻuli pasi, ke fakaʻuli atu. ʻA ia ʻoku ʻi ai mo e konga ia e kau ngāue ʻi malaʻe vakapuna. Kapau naʻa nau lulululu nautolu, mo nau feʻiloaki mo e tokotaha ko eni. Naʻa nau ʻosi mātuku nautolu ki honau ngaahi ʻapi. ʻE Pouvalu, ko e kamata ko ē ʻa e fakatokanga ko ē ki he mahaki ko eni. Naʻe pau ke foki mai mo e fakaʻuli pasi mo e meʻa nofo ʻi Tanoʻa. Ke fakapapauʻi ʻoku hao kātoa e kau folau pea nau hao mo nautolu. Aʻu ki he siʻi kau sōtia. Mahalo naʻe aʻu mai pē ka kiʻi foʻi vaʻa ʻita, hangehangē ʻoku ngaloku, ngaloku. Pea tā ko e laione moʻoni ia ʻoku haʻu he taimi ko ia. Ko e fakamatala ko eni ʻoku ou ʻoatu, ko e fakamatala falalaʻanga ʻaupito Pouvalu, naʻe ʻosi tukuange fakaʻuli pasi ia, kau fakaʻuli pasi ia, mo e konga e kau ngāue malaʻe. ʻA ia ʻoku lolotonga ʻi ai e kulupu, nau siʻi lolotonga ngāue ki ai Pouvalu. Pe ko hai fua ia nautolu naʻa nau fetuʻutaki pea talanoa mo e tokotaha ko eni ke fakafoki mai kinautolu ki Kolonitini. Hangē ko ʻeku tala atu ʻanenai, pea kapau leva kuo nau ʻosi talanoa atu kinautolu mo ha toe kakai, ʻe toe fai e ngāue ki he kakai ko ia, pea kapau nau toe mafola atu ki he kakai. Ka koeʻuhi Pouvalu, ʻoku teʻeki ai ke fotu mai mei he fonua ia, mei he kakai tokolahi he fonua ia, ʻoku nau tokanga ki he meʻa ko eni ʻoku hoko. ʻOku ou tui ke Nolo ko e. He koeʻuhi Pouvalu naʻe. ʻIo, hoko atu, hoko atu koe. He koeʻuhi naʻe ʻi ai e taʻekakato e founga ngāue ʻi malaʻe vakapuna. ʻA ia ʻoku totonu ke tokanga e fonua ki ai, ʻoku totonu ke fakamamafa he palēmia hūfanga he fakatapu ki he kakai. Naʻe ʻi ai e konga naʻe ʻikai ke malava lelei he fakahoko fatongia. ʻIo, ko e meʻa. ʻA ia ko e foʻi meʻa ia ʻoku palopalema. ʻIo, pea ko e meʻa ʻoku ʻai ke u toe kiʻi hū atu ai ʻe Kenolo. Ko e. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fie tānaki atu ko e, ʻoku ʻasi mai kiate au kapau ʻoku tonu, pe ko e hā ʻa hoʻo maʻu hena. Ko e fefine ko eni, ko e tokotaha, ko e siana pe ko e siana foki, ē? Ko ia. Ko e siana, ko e siana ko eni, ko e siana pē ʻoku ko ʻene foki atu pe ko e ʻalu atu ke ʻalu atu ki Tonga. Ko e fakamatala ko eni naʻe ʻomai, ko e tokotaha naʻe haʻu he toli. Ko e foki mai he toli. Ok, ok, mahino. ʻIo. Pea naʻe pehē naʻe huhu ʻi Tonga, ē? Naʻe ʻosi huhu tuʻo ua ia. ʻI Tonga pea toki ʻalu, ē? Pea toki ʻalu. Kuo pau foki naʻe huhu tuʻo ua nautolu pea toki ō. Pea toki ō. ʻA ia ko e maʻu eni ia, ʻa ia ko e maʻu ʻi Nuʻusila, ē? Ē. ʻI Christchurch, ē? Ok. Ok, ʻio, mahino. Mahino kiate au, ē. ʻIo, hoko atu koe Kenolo. ʻA ia ʻe Vavanga ki Tupuʻa, ʻoku totonu ke tokanga e fonua. ʻOku totonu ke fakamamafa mai he puleʻanga naʻe fehālaaki ʻenau founga ngāue. ʻA ia ko e ʻuhinga ko eni ke foʻi fehālaaki fē Kenolo ʻi malaʻe vakapuna. Foʻi fehālaaki ko ē ʻi malaʻe vakapuna heni. Ok, ok. Foʻi fehālaaki ko ē ʻi malaʻe vakapuna heni naʻe mātuku e kau ngāue ia. Ē. Ko e kau folau pē naʻe ʻave kinautolu ki Tanoʻa, ko e ngāue kuo pau foki ke nau ʻaho ʻe 21 ʻi Tanoʻa. Ok, ok. Ka naʻe maʻu ko ē masiʻi ia ʻoku puke ʻi fē? ʻI he taimi. ʻOku nau kei isolate pē foki nautolu ʻi Tanoʻa. Ko e ʻiloa ai, ē? ʻA ia ko e ʻosi ko ʻenau tau mai foki pea huhu kinautolu. Pea toki maʻu ia ʻi he ʻaho ko ē pongipongi hake ko ē taha, toki mahino ia ai ʻoku maʻu he meʻa. Ko e hā hoʻo, kau efiafi mai. Ko e hā hoʻo ʻuhinga naʻe huhu nautolu? ʻI heʻenau aʻu atu? Naʻe sivi nautolu. Naʻe sivi ko ē nautolu. ʻO, hono sivi nautolu, hono tesi nautolu, ē? Ok, ok. Hono tesi ko ē kau folau, naʻe toki maʻu ia pongipongi taha. Ok, sai, sai, mahino kiate au. ʻIo. Mahino ʻaupito pē, ʻoku ou tui ko e meʻa ko ia ʻoku ʻasi mai Kenolo ko e fatongia naʻe fakahoko pē ia pea fai ʻa e tesi, ē? ʻA hono tesi nautolu anga maheni. ʻA ia ʻo toki ʻilo foki ia ki he ʻaho ʻe taha, ē? Kuo ʻosi fai ʻa e feʻaluʻaki ia mo e meʻa ʻoku ʻikai ke fai ha feʻilongaki ai, ē? ʻOsi mātuku e kau ngāue mo e meʻa he ʻaho ko ia, ē? ʻOku ke ʻuhinga ki ai, ē? Ko ia. ʻIo, ʻio, ko ia ʻoku ou vakai ki ai, ē. Ka ko e hā hoʻo pehē ʻa e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke tonu ʻi he foʻi tuʻu ko ia? ʻIkai, ko ʻeku ʻuhinga Pouvalu ko ʻene tuʻu ko ia, naʻe ʻikai ke kakato e founga ngāue totonu. Ok, ok, ok. He ko e founga ngāue totonu, naʻe totonu ko ʻenau tau mai ko ē kau folau, pea sivi kinautolu, pea nofo mo e kau ngāue, nofo mo e kau ngāue ʻi Tanoʻa. Kātoa e kau ngāue, fakaʻuli pasi, sōtia mo e hā fua. Nau nofo kātoa ʻi Tanoʻa kae ʻoua ke mahino e sivi. Mahino kiate au. ʻA ia ko e anga maheni foki ia naʻe totonu ke fai ʻaki, ē? Ka naʻe ʻikai ke fai ʻaneafi, ē? Mo e ʻaho atu. Ko e anga ia ʻeku fakakaukau atu ko e founga totonu ia. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe naʻa nau founga pehē kimuʻa, pe ko e founga pē eni ia naʻa nau fononga mai kimuʻa. Ka ko ʻeku ʻuhinga ko e meʻa foki naʻe ʻalu atu ai e fehuʻi ʻe Kenolo, he ko e kau foki mai ko ena, ʻoku totonu, naʻe ʻalu e fehuʻi ko ē ʻa e kau mītia ʻi he konifelenisi ʻa e mītia. Naʻe ʻalu pē naʻe, ko e meʻa foki ko ia Kenolo ʻoku fai ia pea mei, ʻoku fai ia mei Nuʻusila Kenolo. Fakapapauʻi ʻenau ʻaho ʻe 14, fakapapauʻi ʻoku tesi kinautolu ai. ʻOku ʻasi mai ko ena ʻi heʻenau foki ʻa nautolu ia kapau naʻe toki maʻu ia ʻi ʻaneafi. ʻA ia ʻoku hangehangē ko ē naʻe ʻikai ke tesi nautolu ia fakalelei ʻi Nuʻusila. Naʻe ʻalu ai e fehuʻi ʻa e tokotaha mītia ʻo ʻeke ki he kau minisitā pea mo e tokotaha ʻa Sale ʻAkauʻola. Pe ko hai ʻi Nuʻusila ʻoku ne hanga fakapapauʻi kuo tesi, pea ʻosi huhu, pea maau kātoa e meʻa ko ia kimuʻa pea ʻalu ange ha vaka ki Tonga. Pea ko e tali ko ē ki ai, ko Foster ʻAho. Ka Foster ʻAho fakafofonga ʻo e puleʻanga ia ʻoku ʻi nofo ia ʻi ʻAtalanga. Anga fakafēfē, ko e anga ia ko ē vakai atu ʻa Loʻau. Anga fakafēfē hono sivi ʻe Foster ʻAho mei ʻOkalani ʻoku nofo ia ai, pea pehē naʻe puna ko ā ki hē, ko e fakafuofua ko e vaka ʻe fiha ʻe haʻu ki Tonga, ʻe puna, fepunaʻaki holo ʻa Foster ʻAho. ʻA ia ko e ʻū meʻa mahuʻinga foki ia, he ko e ʻū meʻa ia ko ē Kenolo naʻe hū mai ai ʻa e Delta variant ki heni. Ko e fakafoki mai ʻo e faʻahinga ʻa e kau ʻAositelēlia naʻa nau ʻInitia mo nau ʻi muli, ʻo nau ō mai. Ka ko e meʻa ʻe taha foki, neongo e ngaahi meʻa kotoa ka ko ʻene hū pē ʻana ia ʻi heʻetau vakai atu he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku malava pē ia ke hū mai neongo ka ʻosi fai atu e ʻū fatongia. Ka ko e anga pē foki ʻeta talanoa pē naʻe toe māʻopoʻopo lelei ʻa e fai ʻa e ʻū fatongia kimuʻa pea foki atu ha vaka. He ko ʻene kamata eni ke foki atu e ʻū vaka. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi naʻe ʻosi kamata pē foki hono fakafoki atu kinautolu naʻa nau fihia ʻi muli ka te u fakafoki atu Kenolo ko e anga pē foki ʻeta talanoa ki he ngaahi meʻa ʻe lelei ange mo e anga ʻetau vakai atu ki he meʻa ko eni, ē. ʻOku toe ta miniti ʻe 7, ē, pea lava ʻeta polokalama. Ka te u toe ʻoatu pē ke toe fai haʻo toe talanoa mai mo ta ʻalu ai ke ta fakamāʻopoʻopo. He ko ʻeta polokalama ko eni Kenolo ko e te ta feinga ke tuʻo taha he uike he Tokonaki kotoa pē, ko hoʻo hanga ʻo ʻomai e ngaahi ongoongo mo sio hena mo ta talanga polokalama makehe eni mei heʻetau polokalama anga maheni, ke ta muimuiʻi pē ʻa e ʻalu fakauike ʻi he lele atu ko eni ʻa e tuʻu ʻa e Kōviti. He ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ki heʻetau vakai atu ki Tonga na. Ka te u fakafoki atu ʻe Tuʻukaitau, mālō. Mālō ʻaupito ʻe Pouvalu. Mahino kiate au, ko e founga pē naʻa nau ngāueʻaki. Pouvalu, ko e maluʻi, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito e founga ngāue ki he maluʻi. ʻOku tau lolotonga palopalema he taimi ni, ʻo fekauʻaki pea mo e faitoʻo konatapu, kātaki pē he kiʻi afe ki ai, ka ʻoku ʻikai ke mapuni, ʻoku ʻikai ke lava tāpuni e founga feʻaveʻaki ia e faitoʻo konatapu. Ka ko e foʻi meʻa ia ʻoku faingofua ʻaupito, Pouvalu. ʻOku ou faʻa talanoa pē ai. ʻOku ou faʻa talanoa pē ai, ko e foʻi feituʻu pē ʻe ua. Ko Malaʻe Vakapuna he vakapuna, mo Uafu he vaka mo e meili pea mo e fanga kiʻi ʻiota. ʻIkai ke haʻu ia feituʻu kehe. Ko ʻeku talanoa atu au ki ai, Pouvalu, ʻi he founga ngāue tonu taha. Ko e anga ia ʻeku fakakaukau. Naʻe totonu, ko e tau mai ko ē kau folau, fakatapu, pea mo e kōmiti ko ē tuʻutuʻu. Tau mai ko ē kau folau ki heni, pea ʻave kinautolu ki he Tanoʻa, pea nofo kātoa ai mo e kau ngāue he ʻaho ko ia. Naʻe ʻi Malaʻe Vakapuna, aʻu ki he fakaʻuli. Aʻu ki he fakaʻuli, aʻu ki he tokotaha kātoa ki malaʻe. ʻO tali ai kae lele ke ʻosi e tesi. Moʻoni ʻaupito Keno, ʻoku ou poupou lahi atu ki hoʻo tānaki fakamahino ki ai. Ko ʻene mahino ko ē taimi ni, Pouvalu, naʻe lī ʻetau falala ʻatautolu ia tuku ia ʻi Nuʻusila. He foʻi sino pē ia ʻe taha. ʻOku ou tui ʻoku kau eni he founga ngāue taʻefakapotopoto mo e taʻeʻofa lahi fakaʻulia mo. Mālie, mālie. He anga ʻetau vakai atu ʻa e Loʻau mo e sio fakaako atu ki he kakai ako, kakai falalaʻanga, ʻoku nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu. Fokotuʻutuʻu pē ia ke ava. ʻOku ʻikai pē ke fokotuʻutuʻu ia ke tāpuni hūfanga he fakatapu. ʻA e faingataʻa ʻene haʻu. Fokotuʻutuʻu pē ke ava. Pea ʻoku ou pehē au, Pouvalu, ʻoku totonu ke ʻoatu ha kakai ia mei he maluʻi. ʻOku nau anga he ʻilo e ngaahi avaava. Ke feingaʻi ke lava tāpuni, koeʻuhi ko e malu ʻa e moʻui ʻa e fonua. Toki mahino eni kiate au, Pouvalu, ko e founga ena naʻa nau ngāueʻaki. ʻA ia naʻe tuku e falala ē ki Nuʻusila ki he foʻi sino pē ia ʻe taha. ʻA ia ko e ngāue ko ē ʻoku fai ia heni, ko e foʻi ʻoatu pē ia ki malaʻe, ʻomai kinautolu, tuku ki hē, ʻosi pea mātuku. ʻE Pouvalu, ko e taimi ʻoku fakamatala paʻanga ai ʻa e fakamole ki he ngāue ko eni. Siʻi Pouvalu, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Te u tangi au ka u hanga ʻo tala atu e ngaahi fuʻu paʻanga ko eni ʻoku ʻi ai ke ngāue, he ngaahi vaʻa tā ko eni ʻoku tau mai e ngaahi vakapuna mo e kau folau. Ko e ʻuhinga eni ki he paʻanga fē Keno. ʻA e paʻanga ko eni ʻoku fakapaʻanga ʻaki e ngāue ko eni ki he Kōviti. Ngāue ko eni ki he Kōviti. ʻIo, he ko e tui ko e poini mahuʻinga ena ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ʻi he taha ʻoku ke fangatuku ʻeta talanoa. ʻOku mahino kuo ʻalu atu ʻa e ʻū tokoni fakaepaʻanga. Naʻe tali ʻa Toketā Siale ʻAkauʻola ʻaneafi, ʻo pehē, sai pē he ko Fisi ena ia. Naʻe ō atu pē ʻa muli ia ʻo langa e fuʻu falemahaki. Ē? ʻA ia, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻasi mahino mai Keno, ko e ʻū meʻa kātoa ko eni, ko e fakakaukauʻi pē, pea ʻoku ʻi ai ʻene fekauʻaki ʻana, pe ʻoku ngāue kakato ʻaki, pe ʻoku fai ʻaki e teuteu kakato he fuʻu taʻu ʻe taha mo e konga ko eni ʻetau meʻa ʻa e ngaahi paʻanga mahino ʻoku ʻosi fai atu e kamata ʻa e tokoni mo e ngaahi paʻanga talifaki pē ʻa e puleʻanga ki he ngaahi meʻa ko eni. Ka ko e meʻa eni ia Keno ʻoku hā nenefu, hangē eni ia ko e talanoa ko ē ki he faitoʻo konatapu. Ui he tuʻi ʻa e fono fakafonua, pea mo ʻene fakaʻamu ko e hā pē ʻa ʻetau meʻa te tau lava fai he taimi ni pea tau fai. ʻA ia ʻoku hū atu ʻa Loʻau ko e tau totonu ke tau kamata pē he haʻa mo e kāinga mo e faʻahinga mo e ʻapi, ko e meʻa ia ʻoku tau maʻu. Ka tau vakai ko ē ki he fono ʻaho ua ko eni, nau talanoa nautolu ia ke ʻi ai e paʻanga kae toki lava fai ʻa e foʻi finangalo mo e foʻi fakaʻamu. ʻO fakamuʻomuʻa maʻu pē ʻa e talanoa paʻanga. Takitaha ʻomi he tafaʻaki ia ʻenau patiseti ʻanautolu ia kae toki lava. Pea ko e fakakaukau ko ia mo e ʻamanaki ko ia ke ʻoatu mei muli, hangē pē ko e talanoa ko ena ʻa Toketā Siale ʻAkauʻola. Ko e fakaongoongo pē naʻe fai kuo ʻoatu ʻa muli ʻo langaʻi ha falemahaki. He ko e ʻoatu e ʻū fehuʻi pe ʻoku feʻunga e teuteu ʻi he taʻu ʻe taha mo e konga, he ko e Kōviti eni ʻoku hū ai. ʻEiki Nolo, ko e ʻuhinga ko e tataiva, te u ʻoatu ke ke tānaki mai mo fai haʻo aofangatuku, pea ʻoku ou tui, pea u tānaki atu ai pea te ta feʻunga ai ʻeta fuofua polokalama ko eni ki he fuofua Kōviti 19 hū mai ki Tonga. Mālō. Mālō ʻaupito e Vavanga ki Tupuʻa. Fakamālō lahi atu e tānaki mo e fokotuʻu fakakaukau lelei ko eni ke fai ha ngāue ki he palopalema ko eni. ʻE Palōfesa Pouvalu, ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito atu mei hoku loto ʻoʻoku mo e kotoa hoku sino. Hoʻo loto lahi, pea mo hoʻo poupou ke tau tuʻu mai, ke tau talanoa ki he puleʻanga ʻo fekauʻaki mo e fuʻu siana ko eni ʻoku tūʻuta mai ki Tonga ni. He ʻoku tau tui, pea tau ʻofa, pea tau loto taha, ke fakamoʻui kitautolu mo fakahaofi kitautolu. Pea ʻoku tau aoao fakakaukau fakaako, tau aoao fakakaukau fakalotu, tau aoao fakakaukau fakafāmili, pea tau aoao fakakaukau fakafonua. Ka ʻi he taimi tatau, ʻoku ʻi ai e kau maʻu mafai ʻoku nau ō holo kinautolu mo ʻenau ʻoa faʻo ha paʻanga kae makatuʻunga ʻi he ngāue ko eni ʻoku fai ko eni. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻaupito, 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 Palōfesa Pouvalu, pehē ki he Poate ʻa e Loʻau. Hoʻomou toʻa ke mou tuʻu mai ke tau lea. ʻOku ʻikai ha meʻa foʻou ki he Loʻau. Naʻa tau tuʻu ʻo lea he ngaahi vaʻa tā ko ē, ʻo fekauʻaki mo e palopalema ko ē, ko e fakapaati. ʻA eni ʻoku tau ʻalu pē ʻo aʻu ki ai he ʻaho ni. Teʻeki ai ʻaupito, ʻaupito ha meʻa te mou fokotuʻu mai he Loʻau, ke tau talanoa ai ki he fonua ʻe hala. Kei tonu pē ʻa e meʻa kotoa talanoa ki ai. Ko ia ʻoku ou fiefia, pea ʻoku ou loto lahi Pouvalu, ʻe hoko atu ʻeku fakatotolo mo ʻeku fekumi, ke ʻaʻau mai ʻa e meʻa ko eni, ke tuku mai ki tuʻa. He ʻoku ʻi ai ʻeku ongoʻi he kiʻi vaʻa tā ko eni ʻoku ta talanoa ai, ngalingali ko ha meʻa pē eni ke eʻa ai ʻa e ʻū meʻa ko eni ʻoku hoko. Mālō ʻaupito, mālō Tuʻukaitau. He mahino e toe veiveiua Pouvalu, naʻe lahi ʻaupito, ʻaupito e tānaki mo e faʻo ʻi he ngaahi meʻaʻofa mei muli ki he mahaki ko eni, ʻe naʻe ʻikai ke hanau ʻamanaki e taha e kakai faʻo ko eni, ʻe ʻi ai ha taimi ʻe tūʻuta mai e mahaki ko eni, ke ʻilo ai e meʻa ko eni ʻoku hoko Pouvalu. Ka ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito. Pea ʻoku ou fakaʻamu ange ki he kakai e fonua, te nau tokoni mai kiate au, he taimi te u afe atu ai ʻia moutolu, ke fakaʻekeʻeke kimoutolu, ki he anga ke tau lava sio ʻilo ʻa e tolotolo holo ʻa e fuʻu ngata fekai ko eni ʻi hotau fonua, pe ko e hā e meʻa te tau lava maluʻi ʻaki. Ka ʻoku ou fakafoki atu Pouvalu, ko ʻeku tavaitā, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, ʻofa lahi atu kiate koe, pea mo Luseane, kae pehē ki he Poate Loʻau, hangē ko e fakamatala ko ena, lolotonga fai hono sivi mo Motesi. ʻOku ou tānaki atu, kae ʻoku ou kole atu ki he fonua, ʻoua te mou toʻo mamafa. ʻOua te mou toʻo mamafa ʻa e meʻa ko eni ʻoku hoko. Pea naʻe ʻi ai mo e fehālaaki ʻi malaʻe vakapuna, kae tā koā ko e founga ngāue pē ia ʻanautolu. Kole atu ke fakaleleiʻi e founga ngāue he ʻoku hala, he ʻalu ke lahi ange. Ka ko e kole atu ki he fonua, mahuʻinga ke mou ngāueʻaki e maasi, mahuʻinga ke mou tauhi e vā, mahuʻinga ke mou fanofano, hūfanga he fakatapu. Neongo ʻetau masiva, ka te tau lava pē ʻo feinga ʻaki ʻa e meʻangāue ʻoku tau ala maʻu heni ke maluʻi kitautolu. Ka ʻoku ou fakafoki atu Pouvalu, mālō ʻaupito. Vavanga ki tupuʻa. Mālō ʻaupito, Tuʻukaitau, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻi he kamata ʻa ʻetau polokalama mo hoʻo kau mai pea mo hoʻo tali ke ta hokohoko atu, meimei tuʻo taha he uike kae ʻoua leva ke tau vakai ai ki he tuʻunga ʻo e Kōviti heʻene hū atu ki Tonga, mahuʻinga ki he fonua, mahuʻinga ki he Loʻau, ʻemau tokanga atu kia kimoutolu ko ena ʻoku mou ʻi hena. ʻI he ʻiloʻi lelei ʻe Kenolo, ʻoku kei hoko pē ngaahi fehālaaki heni, kei ʻi ai pē ngaahi tōnounou fakameʻangāue heni, ka ʻi he fakalūkufua ʻoku ʻikai ke ofiofi mai ʻa e tuʻunga ʻo e moʻui lelei mo e tuʻunga fakangāue mo e fakatekinolosia hena ki Nuʻusila pea mo eni, pea mo e ngaahi fonua ko eni, hangē ko ʻAmelika, ka ʻoku kei hoko pē ai. Ka ko e anga pē ʻa ʻetau tokanga mo e fakaʻamu ʻa e Loʻau, mo e vakai atu, pea ʻoku ou tui Kenolo fakamāʻopoʻopo mai ngaahi ongoongo mo e ngaahi talanoa, ʻikai ngata ʻi he ngaahi lēvolo kehekehe, ke lava pē ke folahi, ke ta sio ki ai, mo tau sio ki ai, ka ʻatā mai ʻetau kau tama, ke tau tātālanga ki ai, ke tau tānaki pē mo lukuluku fakakaukau pē, mo mahino, heʻikai ngāue hala ʻaki e ngaahi paʻanga ʻoku ʻoatu, pea mo e ngaahi founga ʻe tānaki atu mei heʻetau fakakaukau ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e Kōviti, he mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e hangē ko ʻeku lave Kenolo, te u fakaʻosi ʻaki. Fakamālō lahi ki he puleʻanga ʻi he lava mapuleʻi mo hono maluʻi e fonua. Ka ʻoku toe ʻi ai ʻa e foʻi pulu kehe ʻi he hū atu ʻa e Kōviti. Pea naʻa ku mamata ki he mītia, ki he konifelenisi ko ē, ki he press conference, ki he mītia, ki he konifelenisi ko ia ʻa e mītia mei he palēmia mo e kau minisitā. Naʻe ʻikai ke u fuʻu fiemālie au ki he ʻū tali lahi naʻe ʻasi mai maʻanautolu ki he meʻa ko eni ʻoku hoko. Kae kehe tau ʻamanaki lelei pē pea ʻoku tau fakatauange pē ʻe fai e ngaahi ngāue ʻa e puleʻanga, mo ʻetau ngaahi tānaki fakakaukau ke tokonia pē ko e ʻuhinga naʻa mafola pe ʻikai ke lava mapuleʻi lelei ʻa e Kōviti ʻi Tonga na. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu, mālō ʻaupito Kenolo ʻa e fai fatongia, fakamālō atu kia moutolu mou meʻa mai, tānaki mai ngaahi fakakaukau, ka tau toki hoko atu he ʻoku hoko ʻetau polokalama hoko ʻi he haafe ua mei heni. Mālō ʻaupito ʻe Kenolo, ʻofa lahi atu kiate koe, pea mo e fāmili, pea ʻoku ʻofa lahi atu ki he taha kotoa pē ʻoku meʻa mai. Mālō. ʻOfa atu Pouvalu.